Já, við satt komum að fjöldum skóla ámla og satt, fyrir þetta heitir ÖB við satt erum með vörum sem heitir Ísbretti sem er svo satt, við erum bæðið með satt ostabakka eða Ísbretti eða nei, ostabakka eða satt skurbretti hvað þú satt eik og bylki þetta hefur verið að ganga mjög vel bæði framleiðslan ás og salan svo far við erum að like síðan Facebook og hún hefur bara gengið fram úr vonum Það eru bara fimm okkur eru hérna búin að vera í dag. Það er satt framkvæmstjóri fyrirtækisins. Dræðar hann er átt að fara landi. Það er sér kættisferð. Þannig að ganga honum vel. En þetta gengur þessu vel.